Lorena Kondres, 4. U. 7. Moj najdraži predmet je odabrala bi tjelesnu i zdravstvenu kulturu zbog toga jer ima puno više slobodnog vremena, opuštamo se, zabavljamo se, igramo se i u budućnosti bi to željela raditi i upisati tako taj predmet. Nikola Jajtić, 4. R. 8. Pa čujte, vjerojatno bih kupio neki automobil, neki dosta brzi automobil. Onda malo bi donirao ovako kol da budem kao dobar čovjek. Dal bi srednje škole Zlatar za dvoranu, DCH Afrike i to da si opravdam poreze, napravio bi nekakvu kuću, kupio bi si stan na moru i to bi iznajmljivao i napravio bi nekakav biznis bi otpred, da vrtim masne novce. Lucija Jembrih, 4. U. 30. Posjetila bi New York zato što mi izgleda jako lijepo i već dugo ga želim posjetiti. To je to.